Ando koi phanda media kote doan bang same churu palo si pining lapen ke kado koi rat doan phan pining la rongker karkli labang so akhir jume kado koi phanta pajirik lo masih pining labang so dak non bombuya war long rong proxy arong cerap pensi sogari gangbura rapen ke dak bombu irang sina terang labang so kecil pipon si pini labang so rat doan ke cara begitu pen pini rongker karkli deng proxy labang so amai pini padupon lo lalun kana malin non padupon bom lo labang si labang so lun kana malin piningan deng proxy ke padulong alang litum ke cara begitu alang litum ke klaim ke cepat dup pen jo ini pini labang so mipun ni pen ni nason aning deng proxy nang pacun thepot alang litum katuk ai masame chururi hunne lapen karbiang long lapen ke pirthia dang litum rongker karkli litum thorom litum jutang gubat kapacing churi pan alang litum ke klaim ke dam ke cepat du kolong ke nilihin bena churulo lapen rat doan same alang litum han kai ke hirjume do pokusi nilihin pen ning khelo lapen ke dak to ko aluhi sa ko doan same chetong lo alang litum VDC chairman pen tenglok dak ke thegi dingara doan sa nang chetong cerap chitu lo labang so ke cerap ke chitu pen alang litum pini labang so amai ke padolong same ongdung kerap kecil walang litum longpo kusi nilihin pen ini hello. Sampai sekarang nang li pinida lah, dah nang cetong dun pen nang li ketek monlong macam nang li experience kuson lah sa. Jak nang cetong dun pen experience ke lalo nili pining cot kali pining pen ningkan clip follow nili dah nang cetong dun. Labang so nang cetong dun ningkan wang setame lah dak rat kecing room kecitu lah pen kedak lah mena thorom aphan kecing hon pen kadok kami lapar rong kera akut pinya ning arong aji pen labang nor son lun kan balin kapre ka son kecepate along ni tek dun long ateng pen rat atum jitu kecerap kacitu ke tek dun long pen ke kom ning arong wik lape churure une lapen la son tha kacali dunangi litum kar biang long adang ta la son charli dunangji pusi lihin pen ning ji lapen ge me pun meser ta tek long ning arong mobile tang bodui kok pulote. Tang sa labang so a program me ani kanwang pusi tame deng kon bom lo tang sa nang lihin pen kacalio somarpan kupi lo sa mises pegang tu bang pijong si Charlie also marpo ke lo Charlie ni no karbiang long ke ke Charlie ai non karbiang long termas council CM ini tum tuliram hang sarak ke hai pen la pen tim karbiang long cepat duk pen ke Charlie hin education na hin ka paprang na sili tum dam bom lo la so long pen dak bom buha water non dak school playground long sili tum non la bang so a program padulo dai tum ke Charlie hin dan so si paprang nang lang la bom buha water me la so putak bang ke kaita KSA tu men me program ke ding pondo pa je ko ji du bom lo sidak na la son dak ka ching thuru abang ke Charlie hin ke ching thuru bang alang litum aning ke hangdo la pen la bang so ke Charlie asari so yang dum han ki pur kar tu mangala lo Charlie nang ili tum ke thege ke ding na man nei karbiang long farman he farman longri farman ili tum jutang ju pada farman stame anso se claim nangji ili tum matha nangji ke Charlie hin da prang du nangji boy fit stame ili tum nona son dhoroma phanta ili tum ke pathi pon ta ke nang so tu pusi ili hin pen ninje tu rongker ka lun kana manin ni tum bom roi hawa along gipon labang so gipon along ni tum along ha chetong dung sar long kibe stame chetong dung do lapen itu lang fair di chairman sar stame chetong dung do lapen litum labang so pimpur alo stame lang litum han pipajer gunji pu em pansi panong do basan tameiem bang tekedet si bang tekelo pu dan tu putot lang di chairman lang si litum so toy dun pen lang lipan si litum pimpur alo bang idun bang so pimpur alo long ke jong dun litum bang ke rong kerse lahai putak ni litum lang jong dun lo lapen alang lihin si tame nanti jak kang lo ie malong palipo lapen VDC chairman hin pen lang feropan lak ke patangka nang pipajir konpo buselang lihin pen cak kon lo lapen ni tumong dutulang ili tum ali sarpo nili tum bomboy hawarapan ni tum VDC chairman ahin pen lak ke patangka nang pipajir konpo buselang lilam cang ajik kita kang lo lapen nang konpo buselang nili tum hin pen ning kelo lapen nili tumong dutulang ni tum pinong we bun ali ramai pik paman panalong ni tum sa longki be phansala alang li phansi ni tum ali sarpo aman alang li sing tong dum lo alang li tamin ni tum fan bombe rat phan se jakatang lo ke bang hilang asengkan ke alang li hinda setame
kedung kerap pipa jir pon ko selang lita lam cak cipi tekang la penang pipon dek ko sini paning kele menurut amlong kela solar light la rong tok sia pan tinang pola pen sola rong kerset la sila bang solong la dong